Biyag ti tao. Juni, bantayan pa'y man ni baby, tada papanak. Papanam ayakat malaman, Jelen. Inak mangalay ti cosmetics nga order dagi ti customer ko. Malaman ah, sa kalarumar. Kasangsangput ko lang naggapoy ti trabaho, krumor ka mo. Nakaluto kan? Saan pa'y Tanaga dumatiin sambot ko nga inarami di tayo nakaturog ti anak ta. Pambaritis mat ngamin ti anak ta. Di na kaya ti pa'y diso. Nyamot ten. Labambanog da tao naggapoy ti construction. Siyak pa'y latag luto mag. Agda ka lang arutin iti balay. Oy, senyor. Apay ti kunam nalakat ti agyan iti balay? Ay sus! No amumla ko matirigat ti agtagi balay. Panunutan ko mamat, Juni. Agluto, agdalos, aglabaken, agaw-awir. Sakto pa'y lakat agpuyat iti rabi eh. Tamapuyatan akmat iti anak ta. Naimbagkin ka. Wen! Huston! Nangabak ka, Angeline! Ay, makaumamot ti kastoy. Nakaluslos siya nga pa yung nagtagtagi balay. Iso asumapulak iti pagtrabahuak. Anya? Kit kasanong danak ta? Asino ti mga awir ken kuana? Ipan ko iti balay dananang Saanan ang masapol ngagtrabaho Ay, ka? basta! Agtrabahoak no kunak agtrabahoak. Awan ti makalapad kanyak. Di sige. Makamu ka nga ron ta. Awan tumutlat maramidak nga oran niya pa'y ti bagbagak. Narabyan ka man na si Mangpot, Jeline. Apay aya, nag-overtime kami nga rod. Imposible mo dahi na. Kanayon la akastan. Basit la groceria di pagtrab-trabaho. Ag-overtime kayo. Kit no nagsapang agsirsira di groceria pagtrab-trabaho. Kat, anya ko maita. Napan kami matla nagpasyal ka dagiti kakadwak Kasla kalabalasang. Kakaiso na nga damat kwarta kapag lower ko. Imbes nga urnungan tadda kumamot ipangkuang ka. Apo! Nakasaumat ni senyor. Apay, ik-ikan nakayamat iti swildom, June. Kasano nga itag ko ti suldokin ka? Dagiti la pagpapintas mo ti kagatahan. Maibos mo tatagos ti kwarta no Ay na, agulimag kan! Sana tila ibagbagam. Tiket di ko nam talaga nga inimot ka. Sana nga imot. Aklunam ka din, Juni. Imot ka nga asawa. Sige! Apo na yan. Padasam nga idiso talayat mo ta ipabarangay ka. Sige! Idisom! Nanang, at ka dito ni Jelen? Nay, apay, di na impakadakan ka ti ipapanan ijay syudad. Anya? Nay, samot na lang. Kado na sapaan nagluwas iti agsapa. Anya? Lukas ta, saan asimri kiti trabaho na? Saan ta nagpasyudad nga road. Anya taramida na dyan, nanang? Ijay kanumutan nga agtrabaho. Dakdakkel kanu ti sweldo na ijay. Tamay sa amol ti pagtrabahuan na. Anya? Ay, sapay jak makontak ti cellphone na. Hello? Naimbag man timawag ka, Jelen. Kalpasan ti mano abulan. Sa akala umawag mo. Apay, awanan pakibiyangam itanak mo. Isukarod ngayon mawag at ako mustart ti anak ko. Kan, ti anak ko lang ti makagapon, ha? Lipatan na ko, tadan sa bali nga asawak dito yung syudad. Anya? Kanayin ka maglamagapa. Isumagsi na talangan. Apay, ti ko lang nasakit tinakam ko. Awan bibiyang ko. Aramidon ti kayat mo. Basta di mo liplipatan ti anak mo a pinanawam ditoy. Wan! Agpaw itak iti kwarta basta adda. Ngam no awan, pasensya. Ano niya? Ay na, talaga asaanan ang nagawin siya anak ko, Barok. Ano nga ron, nana? Mawan problema kanyak. Tauray siya. Naumaak mo laking kuwanan. San kami ngagkaalaan, nana? Ay, aniyan. Nasurok la makatawan ang nagkasar kayo. Ngam nagsina kayo matan. Nagkaskasar kayo pay lang araw no kasta mo lagayam taramidin yaw.
Tsakamot ngamin amo kasadya iti ugali di anak yun, nanang. Nangato ti pride na. Di na kayat, ti agpasakop kanya nga asawa na. Iso baybay ako, awanin pakibiyanga kinkwa na. Gan awan mo tin pakibiyangan na kanya. June. Ayun gayam, nanang. Ano usan nyo pa ilang arong nga awirin ti anak miya. Tada kayo mo't lati makatulong kata kami. Nala, Wun, bantayak ti apo ko. Saan abalay? Tanapig saak pa'y mo't nga agaw awin. Diyon kanakan. Kaya't mo ti sumurot kanya ka dyan lugar da bayaw ko. Intag trabaho dyan. Anya trabaho ngayon kay. Agsikyo. Anya. Agsapsapol nga min ti agency may itikadwa may. Bagay mo na ito ya trabaho. Katakil ka tao. Kan nabiskad pa ito mamagay. Anggal. Nalaklakan na dyan trabaho. Ngam dyan construction, nagdagsan. Nagrigat ang construction. Inal daw ang mainitang ka. Naimbag pa dyan gwarda. Tasan una narigat ti trabaho. Yung napintas dyan agency ngayon ko. Taon time. Ito pa nagpasuldo na. Tas ladyak mapanawan ti anak ko anggal. Maya dayon ton ti anak ko kanyak no bilang. Ay na. May ruwam mo tumilang. Medyo may kawa ka lang, kita mo. May ruwam mo tumilang. Minsan ba problema ang tipag na idam. Adda tayo kwarto nag-abanga kita. Pagkutuan tanto ti abang na. Sige, panunutak pa rin bag, anggal. Awan ti pagdanagam iti apo ko may. Saan may abaybayan, June? Agyamanak nga lang. Saan ngamin ang masangon ni tatang ko nga si kasuan anak ko. Isuada kayon ati pangibatsakan wana. Wun, alaagan anos ka barok. Awanan ni Jilin nga anak may. Linipat na kayon nga agama. Kanuray da kami, saan na kami na malagip. Tadi na kami pa'y sarong karanan. Wani nga rod Ngam paibayaan nyo na. Nonya tikat na aramidan. Makamon iti biyag na. Angam no daduma madandanagan akmat barok. Amangan mo't no danda ka sa napasamak kan kuana. Iso asaanan nga agparparik na apulos. Ay, saan siguro nanang. Talaga lang siguro adinan kaya ti agawid dito. Oh, anya? Kumusta ti umurang aldaw mo dito yung trabaho mong karakan? May kawak anggan. Kaslajak pala unay amo tar aramidag. May ruwam kan tumilang, June. Kastila ti trabaho mo dito. Ag-check up ka na iti bag, nagiti sumbrek dito grocery. Amo mo tin tar aramidag. Tayo surok mo tin kang kasaan. Wanang gan. Agyamanak. O sige, panawon ka na. Tama panak mo tanitayin ti trabaho. Dito yan, Manong. Idi sumlatan dito eh. Taguray ako na taxi dito eh. Agyamanak, Manong guard ha. Alam na ito eh. Tip mo anang ibagkat iti kargat. Ala, saan natin? Kunan yaman na. Alam kit din. Manumot lato'y 20 pesos nga itad ko ngay. Alam lang. Agyaman na karod ha. Ada taxi. Sige ato na. Siya akong timang ipalugan iti karton na kargam. Ay, agyaman nak Manong guard. Thank you, Manong guard. Bye. Bye. Magpintas mo tanday siya, babae. Agsinumbangir ti dimple na. Napo daw. Kan atidog ti pangulutin abuok na. Adawalit. Aking pitakang tayo ti deta. Allah! Nagsama tayo siya, babae. Diyak mo nasiputan no iso tinakatin na giti dayto. Kita man.
Amangan mo adda ay di na. Ha? Adda ay di dito eh. Iso tayo ito siya babae. Kat, adda kontak number na dito eh. Di na siya. Awaga kadagosan. Ala, thank you talaga, Manong Guard. Juni, tinagan ko ading. Agyaman nak, Manong Juni. Ay, naimbaglakit din ta si Katina Kapidor. Kat naisublim adagos kanyak. Napapatid nga minti karga ti wallet ko. Agyaman nak, ha? Awan na nyaman na ading. Ay, sumrag ka pa Ang merienda ka pa Katuwa na. Agyaman na, ading. Pakawanan na kumani. Kabayatan ti managkuy-kuyog ta. Na-develop direct na ken ka. Isolo ding itak. No ibagak nga. Agayata kon ken ka. Ani. Di ka madanakan. Ngamin, agpada ta itirik na. Agayatak matankan ka. Agyaman na kani. Pinaragsak na kitikas taulan. Uray siya. Nakaragragsakak mat. Isayam amu ka iti inak, Juni. Nataergayam to'y nobyam, anak ko Saan ba, Nana? Nasigpat ni Juni, nanang. Nagagatpay. Ay, madlaw matitilangan na nagagat. Kaano nga iti panagkasaryaw? Nagsimpa kayo kitday, tapno maada, anak mo iti apukaw. Ala ni nanang. Agmay-may sa ngamin nga anak ni iti day di asawak ni Ani Barok. Iso ano mabalain? Maganak kayo iti adaw. Iso nga gasawa kayo kitday, taga-ubingan nyo pailaan. Ala ni nanang. Tila ibagbagayo ngamin. Kitaan nyo man kat ni. Uray laglablab ba si ni Juni? Napauli magkamagagpaisun Barok. Gusto lang dyan imbagak saan aya. Agsimpa kayo kitdin, taditan tumat lang titurungan niyo. Papay, di ka makaid na. Balikid ka, balikid. Saan ka makatulog? Gamo man yung taladawan dyan, ubiyam. Angkel, pampanunutan ni Ani. Talaga, na-inlove ka kang kwaranan niya. Jack, ilibak, Angkel. Agayata kong ginaani. At tapay ko, awan amo na may papankin ni Jilin ang kente anak ko. Sa bagay, nagkasara kayo mangaming kini Jilin. Ipagamlat takin ni Ade, ti may papangking kwana Angkel, talo talaga ngay ayatin na kadyanubya. Maawat natin na balawas mo. Iso may mayat mo lang. No agbaling ka nga anes, kini Ade. Di ka agilimod king kwana. Junay. Oh, Juni. Itay pa'y lakit kitaan na. Kaslada kaya't mga ibaga kanya ka. Apay ka di. Ani? Oo, apay. Ada ka di problema? Ani? Ada kaya buhay ka? Ha? Ni? Anya data? Makongkonsensya kami, Ani. Nabayagan na kaya't ko tagpudnukin ka. Mabutangak. Tama nga no, panawan na. Anyat kaya't mo asawan? Pakawalan na ko man no, nagilimadakan ka. Mata nasawak. Nabayagan na nagsina kami. Kat adamay sa nga anak mi. Anya?
Pakawanin nak, no ita lang ibagakan ka tagpaysuhan eh. Sapay ko ma, tasan ka kumaya kay kanya. Ani, sorry. Sige. Agawid tan, Juni. Ani, saan tapayan alpasanangan na? Napukawan ti ganas ko amangan. No di ka pa agawid. Umuna akon. Ha? Ditakan. Ani! Uncle, pinanahon na kong tinubya. Awan maramitan tara. No talaga, adinakan kaya't karakan. Awatan, tigasar mo. Uncle, tiyan mo, balhin ako na naragsak. Tiyan mo, nasarang akong ti babae para kanya. Gampapay kaschay. Ala, lipata mo ni anay. Tadi mo mabaling nga ipilit ti bagim keng kuana. Nasakitan laki di dayday. Tatiam mo na, baro ka pa eh. Wananggal, basol ko. Gamin, nagilimat akin kuana. Ay, husto lang ti panggedeng mo, anak ko. Pagandaanom ngay ti ulbud a lalaki. Kan uray nagsina da iti asawa na, saan kayo lata makapagkasar? Uwan nga ron, nana. Nasakit ti panangisina kon ka ni Juni. Ngam kapilitan nga aramidak ti kastoy. Tamo ka saan ani Juni ti lalaki a para kanya, nana. Ha? Jilin, anak ko! Kumusta kayo, nanang? Ay na, si Katirong ba nga kumusta at taape akas tamad tan tilangam. Ape nagkuntong ka, kankas lang kakapsod ka. Ay, sobrang kamampay. Ang yaman ak, nanang. Nuda kami nasaya at kami akanayon, tanaa sila ni Apo Diyos kada kami. Ape nagkuntong kamot kan anak ko. Kan bimakit kamot tan itikas taunay. Kan ngimisit ka pa yun. At nanadagsan na sakit ko, nanang. Kat panag ko na umadanin ti apit ko. Anya? Agdudoom aklam tinagtrabaho ak. Kat agdudoom mamat alalaki tinakikabkab-balayak. Aging ga nakaptanak iti saanan ang maagasan a sakit. Anya? Na, apay ngay akas tamad tan tinagbabanagam anak ko. Pakawanan na ko, ma. No pinaybayan kayo iti anak ko. Ay, Agbababawi ak. Ngam nananawin ti amin, nanang. Iso apakawanan da ko, ma. ay, alaala anak ko. Gusto hindi ka nagsangit. Agkamang ka kan ni Apo Diyos. Naisulaang ti makaagas kan ka. Dumawat ka iti pamakawan. Kat dawatam di ka asin ah. Tapno agimbag ka anak ko. Kumusta ka, Angeline? Kung gaya mo nagkutong ka. Tandaan di ka pa yan may lasin. Kapoy ti kastalangan. Nakapsot ako, Johnny. Naimbag mantas si marungkar ka. Sa anak lang may sumarungkar. Dito'y akong balay dananang ngagnaag, Angeline. Ha? Kaya't ka nga si Kasway. Umadanin ti hapit ko, Johnny. At ang taning tibiyag ko. Saan? Di ka agsawit ti kasta. Agimbag ka ba? Awanan. Nakapsut ako. Nasaya at imay ka. Makapagkidawak iti pamakawan kan ka. Gapoy tinagpasulak iti kalabas. Ano tinagpasulak kan ka? Kan nagkurangak iti anak ta. Namuha kong ti amin kinilanak. Isu at imon binsa-binsahan nga ibaga. Tamabanlo ka lang agsaw. Basta siya, napakawan kan. Kan, asan na si ka tinakaarami ti basol. Ura siya. Tabayan ti gawan mo.
Nakirelasyon ako dito sa bali. Isa pa kawanan na kumamat. Juan, saan ka kagura, Johnny? Maawatan ka. Masyan ako na ikirin kajilin. Nakumata sa kanta ang nagsinsina. Nalabit. Saan nakastoy tinagtungtong palang. Basal ko, Johnny. Basol ta ba, Jilin? Isungag pinakawanta ko man. Kat babay man lang, iti panangasikaso kan ka. May parit na. Tinakaro pa nagbabawik, iti nagbasulak, iti nalabas. Ayayatan ka, Jilin. Ay-ayatan ka man, Johnny. Di mo ko mabaybayan ti anak ta. Itong awa na ton. Awanin ni Jilin. Nanang. Uwan karon anak ko. Una yan. Apagbiitla anak ka na tayo na anak ko. Ngam na tayo mat-adagusan. Nagsakit. Di pa parang mandalaki yun, nanay. Masapag aklunan tayo di amin. Di pagyamanan tayo. At dati anak may nagbati na. Makalag-lagi pa kan tayo kan kwa na nanang. Biyag di tao. Nestor, anak ko, papanam. Agsara kami tinubiak, nanang. Anya, ay kaipasyar mo dito balay Takno makita kan amok mag. Sige, nanang. Awisat po magpasyar dito balay. Agyaman ak pinatgam ti awis ko, Jonalyn. Mabalin ka di matapaayan ka, kat ay-ayatan ka. Uray ka sa no ti kinabisi. May medyo plata ti makisinarakan ka, Nestor. Agyaman ak, Jonalyn. Kalpasan ti pananganta di ti restaurant. Sa dino pa nga iti papananta. Ipasyar ka di balay. Amo ka kadag iti dadakkel ko. Ha? Talaga, honey? Wen, kasta ti kinapudnokin ka. Tikayat ko. Mamamuda kan ti pamilya. Amo ka pa kadag iti gagayam kan katrabaho. Agyaman na. Talaga nga iparparik nam ti kinapudnom kanya, honey. Amo matno ka sa no ti kinapatag mo iti biyag ko. Wan, amok tayta. Iso nga agyaman na, honey. Nanang, kaduak tinubiak. Ni Jonalyn. Honey, ni nanang ko. Naimbag nga orasyon, nana. Kastamot kan ka balasan ko. Mala, sumrak kayo. Ala, agtugaw ka, balasan ko. Ay nasaan lagayam nga iti ladawan napintas ka. Nakarkaro pa'y gayam iti personal. Ha? Agyaman nak, nana. Kanayon na kangamin nga istoryaan ti anak ko kada kami. Kanayon na nga ipakita ti ladawan mo kada kami. Kasta ka di, nana. Good. Sige, panawan kayo biig. Tay nakituloy ti agluto. Tamangan tay itun madamdama. Pasensyam ti balay mi honey. Saan kami ngamin nabaknang? Ay na, saan aday ka tinapatag kanya? Si kakit din. Di ka babay na. Ket, sapay ko ma. Tay bilang mumutay kas pudno adadakkel mo gananang. Kentatan ko. Si kagayam ti kanayon nga istorya ti anak mi kada kamay balasan ka. Imbag man ta nakapasyar ka dito nanumu a lugar may balasan ka. Pasensya mo to'y balay min Awan problema iti dayta, tata. Lakay, umay kayo. Tanakaluto ako.
Mangan tayo. Ay, agayayaban ni Nana Makandra. Intay mga nay. May balasang ka. Sige lang, tata. Madamdama akton. Anya, ay umay kakidin. Agkikitan tayo amangan balasang ka. Maudi akton, tata. Uray umuna kayon amangan. Wan na saan, yalaan naklaangan ti anak yu iti kanak dito'y papang. Kanadaga ang ijay unan. Ay, sige nga raw. Sikati makaamaw balasang ka. Anak ka. Payakas dyan Genubiam. Kasla na singput mo't. Payakas la di na kaya ti makisango kada tayo amangan. Nadagaan ka nung amin iti unang tatan. Saan arason tayo ta? Uray ka sa no ti kinapulot ti panawin. No talaga nga da respeto na kada tayo. Makisango kumaa. Ken, apay akas lamang pilpilitan ang makisagsalita ka na kami, anak ko. No saan may apagtagaryan? Saan magkan nga ang sasao? Kinatao na siguro tikas dyan, anang. Naulimat. Sa bagay, adamot kit di kakasta at tao. Saan mo't kit di nga agpapada ti ugali ti tao, Ay, anak. Ay, kita'y di kag dardaras udaws. Taliiwa man na yung pagtiugali ti Nubiam. Saan ko padpadaksin ti Nubiam? Ang siya ka may sa. Amok ti agpasa ititigtig na ti may sa atao. Ay, uray siya, anak ko. Agpada kami iti amam, iti kapaliiwan. Isu nga agpaliiw kapay nga umuna. Sa kanto ag desisyon ang mga sawa. Adak manan, honey. Nasaya atay may kahani. Aday pagakan ka. Anya day ta? Sumra ka pa'y Anya ti ko na mga ibagam. Pasensya kan no siya kon ti mangisingasing iti daytoy. Apay nagkasaratan, tapno yawid na kun. Di ta pa'y makapagkasar Gamin, awan pa'y ornong ko. At dapay ngin pa'y bayadak ng utang ni kadagiti dadakal ko. Di agding natalatan. Yawid na kun iti balayo. Tapumanaw akong dito boarding house ko. Ha? Awan nga tati maibagadagit idadakil mo? Nuag din natan adita pa'y nagkasar? Awan pa kibiyangan da kanya. Biyag ko dayto Ha? Kan may saan damot ama-amon. Taadayo ti lugar ni dito Maano sa mga rutiag na di balay mi? Basit lang ti balay mi. Ganun sana napintas. Sana problema dayta, honey. Sige, iawid kayo di balay mi, honey. Nestor, anak. Di kay pa'y mat nagkasar ka ni Jonalay. Ngam apay ngay nga agdan na kayon. Sumarunong po natin kasar. Pama na makaunong ang nanang. Kaya't nangarod di agnaud dito'y balay. Wala na. Sana balay, tamin nalamot nga agawid manipod trabaho. Ay, no mabalain. Jack ko makayat nga agdan na kayon. Tadi kay pa'y nagkasar. Nasaysaya at matla ko no agkasar kayon pa'y nga umuna. Sa kayon to agdan na. Pasensya kayo na, nanang. No, Jack, mapatganday ka kita. Awan pa'y nga minurnong ko. Sana balay, tayo ton makaurnong agkasar kami ton. Anyat lot-lotwin nyo, nanang. Dinengdeng balasang ko. Natang manin. Makauma. Ha? Adamot prito alamas no kayat mo. Karni ko Ay, pasensya kan balasang ko. Tawan karne, anagatang ko. Sige nga rod tagrubata. Papanamngay. Inak mangan ijay ili. Karni ti kayat ko asidaan. Saan anateng kas kadalamas. Makauma. Ha? Honey, pasensya mo lang kumanti masida dito'y balay, wen? Ha? Apay, nagpulong ni nanang mo kan ka. Ha? Jaklay, pagarop apulongera gayam tinam. Mamas boy ka gayam. Tapat tiyam amin na ipulong tinam kan ka. Pangasin pa di kag sawiti kasta.
Jak kayat nga adda diyo pag kinawatan kadag iti dadakkel ko, honey. Siguro, nukas jay amapan ijay istor. Istoryaan naktiin naman niya. Sana kasta ni nanang. Anya saan? Di mo isakit jay inam. Agparparik na kanya. Itis-tismis na. Ibagbaga na siguro kadag iti tattao asadutang. Aday talamat maturog tar aramidak. Sana po na dayta. Nalaingkit di asumauti inam. Ket di namat nga rod makita ti bagina. Saan nagdigdigos abakat nakangangdod. Ne, saan kumamot kasta ti panagsasom iti inak No kasta kamit laang. Nasaysaya at la pumanawakon. Mamas boy kagayam. Kanya ka kadi. Saan ka niya kasta? Ay, ayatin ka. Di na ko mapanawan. Basta agawidak ijay lugar mo. Sumurot ang arad. Makamu ka. Sumurot ka no kayat mo. Basta pumanawakon dito'y balayo. Panagkunak, nasaysaya at no saan kayo pa'y ngagkasar itinobyab, anak ko. Sinaam sa laangan. Sana nang ay ayatak tinobya. Nga uray bastusin na kami, adadakkel ba? Agbaliw to siguro ni Jonalyn. Ay, jakla amon. Agasam dayta. No di na magustuhan ti sidaan. Agdabog-dabog. Kat saan lang aruden nga agtrab-trabaho dito'y balay. Ultimo aginaw, di na pa'y maaramed. Pasensya kayo na nanang. Ay, jak, amo ti sawag. No nakasarsara kami ti dayja babae Nagalas mo't gayam ti ugali na. Sige tagrumpot kami nanang. Ay, talaga ka di asumurot ka, ijay lugar da. Una nanang. Tapno amok madagiti dadakkel na. Agsubli kami, kalpasan ti sumagmamanungal daw. Sabali man alalaki tinsangpot mo si kadyo na lang. Ay na, agsao kayo manen ako na. Kasangsangpot ti tao. Kasta ti bagbagayo. Ala, sumra ka na niya. Naimbag nga orasyon na. Agmano Ala, sobra kayo. Tanay, jakpay nadigos dagiti anak mo. Ala, mabitla ang tadigos sa kida, tanay. Agat lingad da. Asikasumpay lang ti nga ilim, tabisya. At, Jonalyn, anda anak mo? Wan, talo dagiti anak ko. Ngam irresponsable ti amada. Nabayagan apim manaw, tagda sa bali a pamilyana. Anya. Apay, naupay kan kanya, gapoy tinaamuan. Wah, mas dawak lang amin. Tapay adi mo yung bagbaga kanyak ti may papaniti dayta. Tikadat anak mo. Ka, naupay kan kanya. Awanin ti panagayat mo kanya. Inayat ko itinagod na, Jonalyn. Oray niya pa tinaglablabasam. Kan oray nagilimod ka kanyak. Ay ayatan ka lata. Awan tinagbaliw. Nasaya at matnukas na. Kasta ilaban na. Kasta ti kayat ko iti may saan lalaki. Ayatan na ti partner na. Nga uray anya ti kinatao na. Pasensya kan iti jar ko itay paraw Ngam basurunak ngamin iti anak ko. Tabaybay-an dagiti anak na. Kan pasensya kan tati amog. Barumbado ka akas ka dagiti lalaki ngayon sang-sangpot na dito'y palay. Ti amok kat pagayayam amlaeng ti anak ko. Inayat ko iti gusto ti anak yun, Nana. Ay kat pagyamanak abarok no damang seryoso kun ko na. Barang agtalnan. Anusam ti ugali ti anak ko, barok. At dasad-sadot na. Kan suplada no daduma. Mawatayak, Nanang. Inayat ko amin nga ugali ti anak yun. Nasayaat man, wano saan. Hello, Nanang. Nestor, anak ko. Kaano nga agawid kayo? Masakit matan ni tatang yaw. Anya? Ay agawid ka ko ka. Tai-tai pa check up. Nagngato nga mintigurigor na. Sige nga ron, Nanang. Tagawid kami itamat lang. Agawid tayo di lugar mi Jonalyn. No kayat mo? Ikuyog tanda kita Awan mo. ti agawid. Anya? Ngam kasanon ti trabaho. Kan imawag ni Nanang. Masakit ka nun ni tatang. Sumapol kan iti pagtrabahwam dito lugar mi. Basta di kan pumanaw ditoy.
Sayang ti trabaho ka di lugar mi. Apay, kailiw mo jay lawat nga inam? Ah. Ala, agawid ka nga rudan. Takderam ti kinamamasboy mo. Anya ka di. Agawid ka no agawid ka. Ha, sinaan ka matan no ipilit mo ti kayat mo. Anya. Amom no kasano ti panagayat ko kanta. Ngem no day tati agbalin alapet. Tapno jak makita dagiti dadakal. Tagita. Ngem na saysayat lang ay sakripisyo kung ti panagayat ko kun ka. Oh, makitang? Diri mo arti kinapud no? Asaan nak nga ayatan? Kulitat. Amom no kasano ti panagayat ko kun ka. Tasaan la asi katinayat ko. Oray dagiti anak mo. Ngem jak met kayat amaya dayo dagiti dadakkel ko anya. Iso lagi nitak. Sakit man. Ngem pilitat nga kluran ti amin. Ay-ayatan ka. Ngem di nak ay-ayatan. Ngamin, di nak maawatan. Anya? Sinayang mo jay nobyo manak ko. Man-manu tikaskan kwa na. Nakasingsingput abaro. Pagan ano ko mati mamas boy ngay? Imawag la jay inana? Natarantamot din anagawin? Ha? Pagan ano ko mati kaskan kwa na? Di kan makasapol itikaskan kwa na kasingput anak ko. Di kay kadi madanagan, ta makasapol akto iti agbalin nga ama dagiti anak ko. Ket baybayan nyo, tatay bak ng tipilya, tapno adamang suporta kadagiti apo ko yo. Ay na, anak ko. Pakaragsakan mi kan itatang mo ti panangisina mo iti day a babae. Agasem day ta. Inlimod na pa'y gayam ti kaadat anak na. Sana problema ti kadat anak na, nanang. Tamaawat ko dagiti anak na. Ngem ti jak maawat. Kati pa nagsasauna iti madi kontra kada kayo. Di kay kabalan nga isukat ka ni tatang iti ure asino, nanang. Anak ko. Ipatpatag kayo dadakkel ko. Iso ada kayo ti pilyan. Ay, agyaman ang anak ko. Ay, nakasingsingpet ka nga anak. Husto lang ti pangitod mo. Ay, managim bubukod dyan nagbalin anubyam. Ngamen, tila bagbagi na ti pampanunutan na. Tati agayan ayat, give and take dayta. Aginawat da, agtinulog, kan agsinuportada iti amin a plano da. Agam sa bali ti prinsipyo jay ex mo. Nasingpet ka, anak ko. Iso asaan a maibagay ken ka dayjay a babae. Marmarga ay gaya man to'y balayo, sweetheart. Wan nga rod, sweetheart. Awan mat ngamin pagpatarimaan mi. Awan kwarta mi. Teka ka lang. Kahit kantong ni tinapita sa balay ko, iti kabitan na panawan. Ha? Ikasal na kon? Wala! Iso ayawin kayo di balay ko. Ngam, sigalati umay dyan, ha? Ibatim, dagiti anak mo dito'y balayo. Kumusta gayam ni Insan Jonalyn? Saan samot ka na nagaw-awit iti balayo? Manipod na ki asawa. Ay, wan nga roon. Di ba't makalagipon nga agawid? Apay, di na nga takailiw dagiti anak na? Ay, tsaka mo Awan mat ngamin pang kontak ko kankuan tawan cellphone ko. Awan pa'y maigatangan iti kasapulan dagiti anak na. Ay na, kaasi kayo mat auntie. Ganda kita apo ko yung. Auntie. Alaan nyo dahito, itaigatang nyo iti kasapulan dagiti apo ko yung. Ay na, agyaman akan. Idaw-dawat ko asapay ko tamakalagip tumat laeng ti anak ko. Kat umay nasarungkaran dagiti anak na. Agyaman tanagawid ka, Jonalyn. Ngam, apaya kas tatirupam. Nagaduti ka muul mo. Kan nagkutong ka una yan. Malaala, sumrag ka anak ko.
Kinabil nakmanan kay asawak nanang. Anya, Kanayon nakakabilan ti asawa. Kan tinagabo na iti husto iti balay na. Sa dista na yata o nanang. anya, Agpapawi ang anak kay asawa kan ko nanang. Diyakon kaya't kagsubli ijay. Sina akong dayjay ang lalaki. Hello, Nestor. Kumusta ka? Kastoy, nasayat mo. Madamati sa gana dito'y balay para yung bigat. Sika ngay, kumusta ka matan? Nakalagip ka man ngay mawag. Kumusta? Kastoy. Apay, anya ti okasyon di tabalay yun, Nestor. Kasara kong dyan na rin. Maawis kayo Umay kayo iti asawa. No, kasta. Mga sawa kan? Well, dyan na rin. Ay kwa, lobat gaya man. Ag-charge sakbit. Sige, Nestor. Bye. Mga sawa gaya man. ay na, maragsakan kami iti amam para ken ka, anak ko. Kamaudyanan na, nakasara kamatlaangan iti babae at talaga para ken ka. Kat nakasingsingpot pa'y, maibagay launay ken ka, anak ko. Agay manak nanang. Tiamok nga rod kat dyan nagayat pa'y. Angam kilat mo tadimtang tinubyak iti biyag ko. Kat ita, ikasar kong tiagbalin ang manugang niyo, nanang. Agabrod ka ko naman ako. Wananang, katkas iti sigo, na kayo pala ti pangital ka kadagita anak ko. Ala ikararag ta sa anak nga agsaksakit. Tapno maasikasok pa'y dagiti anak mo. Agyaman ako na iti kinasingpot yung ina, nana. Papawanin ta ko ma. No nagbalinak asukir kada kayo. Ikarit nga ramitek ti amin nakabaala. Tapno masulnitak ti adwa nagkuranga kada kayo. Tulungan kayo ito, nana. Ala, di na kun panunutan anak ko. Dagitikit di anak mo ti panunutan. Agsingsingpot ka iti yatayong para kadagiti anak mo. O nana, kitagyaman ako na iti Diyos. Tainig kanak pa'y iti gundaway kong agbalbaliw. Biyag ti tao. At ang taning tibiyag ko. Kat urayak lang ang tibong ko sa'yo. Huwan nga rod Jack, anak ko. Nasakit nga klunan, ngam ikarigatak nga awatan. At ako makindawa ka na kayo. Anya dayta. Sige, ibagam, tano ka ba ulaklakit di? Ipaay ko, anak ko. Di kayat ko. Sabay ang matayak. Makita ko nga at napintas kapag naadan dagdaginan. Iso na mabalin. Agparami dak. Iti balay, iti solar nga ipatawid yo kanya. No sa dino abandaan, ti ipatawid yo, nanang. Sige. Taitudok no sa dino abanda ti ipatawid ko kan kaanak ko. Taiso ti pagpatakderan nyo iti balayaw. Apay no pagagas mula ang ti kwartayaw. Imbes sa pagbalayaw. Adamot ti balayaw ni. Basito na ito'y balay mi. Mabasa pa dito nagtudo. Tabulo lakat nga rod ti diding na. Ay, sige nga rod. Itudok no sa dino ti pagipatakderan nyo iti balayaw, anak ko. Nay, imbang manta da kwartada ang pagbalay da na. Ay, ada siguro ornong da. Idi agtrab-trabaho pa dyan kabsat mo, Jerry. Wala. Kwarta di kabsat ko na dyan.
Di na pala pagkatang iti agas na ti pagbalay da. Isuntungan lang nga adan taning ti biyag na. Diyay kat asawa na ti agnumar iti balay da. Ay, awan nga rod ngam agpilik mo't. Nariga mga minapaayon di adim ta masakit ngamin. Ay, nuapay mga minanaadan iti sakit a kanser Nasobrahan iti trabaho na dyan, anak. Agasang magngami, ta 24 hours ti biyahin ano nagdumangan. Ay, dahita nga rod kat. Di matulungan di asawa nang agtrabaho. Para balaylaang kandakkel matan dagiti anak da. Sa magnamin tayo dyan manugang yun, anak. Diyay laagaw-awat iti kwarta dyan kabsat ko tamo ng aramigan. Kasang, agipatakder da nga rodan iti balay da. Kastamat ti ko na di adi manak ko. Iso pagbigyan tayo tanarigat a paayon ti masakit. Dito iti imbagakin ni Jack kapag ipatakderan nyo iti balay, Elvira. Ta dito abanda ti itad ko atawid na. Nanang, agyaman kami. Masyanak mga minita anak ko, iso patgak tikid daw na. Narigat a paayon ti masakit. Ay, kasilaang, tanasubraan na ngamin tinagtrabaho, iso nagsakitan. Nagsalunat mo't ni Jack manipod ubing. Nga manipod ng asawa kas jay matan. Nanang? Alang araw. Kaano arugyan nyo tagipatakdar iti balay? Ay, inton bigatan, nanang. Tagpabunag kami itan iti materyales. Kasta ngamin ti kayat ni Jack, nanang. Kaya't ko ngamin anapintas ti balayo. Kadag iti anak ta mapanawak. Bakit? Uray basit lang ang balay, Jack. May mayat no medyo dakal basit. Tadwa na iti anak ta. Dalawa kwarto. Salas. Kusina. Kansiyar. Tayo na pintas mata na tapno da sirbina. Kung das maturnong ta pagbalay tayo. Kan ada mabati para kada kayo. Ada kaasit ti Diyos. Padyak nga gimbag ka pa, Jack. Nakaroon ti sakit ko. Ngam na ikanak pa iti Diyos. Iti guntaway ko nga biyag iti napawag. Pagyamanak, ngam no talagang awanan. Awatan tayo, bakit? Jack pa'y nakasagana, Jack. Di kagsangit. Sa nabali, kanayon kayo nga ikararagan kadagiti anak ta. Ipatpatag kayo unay. Di mo ko mabaybayan dagiti duwang anak ta. Well, di ka madanagan. Jack baybayan ina. Ay ayatan ka unay, Jack. Kanayon ko nga ikarkararag ka ni Apo Diyos. Ngay ka nakapay iti at atindog ka pa nagbiag. Tapno makadwa ka pa'y iti napaot agundaway. Aran, anak. Agsingsingbat kawan. Agadal ka na imbag. Di mo baybayan ti adim. Tulungham ni nanang mo. Uwan tatang. Agadal ka na imbag, anak ko. Pasensya ka na. Diyak may pahiti ka sa pulan nyo. Nagis ko ila. Lumablaban ang man. Ngayon talaga, asahan na nakabailan ti bagay. Ikarik tatang. Agsingsing po ta. Ag-eskwela ka na imbag. Kahit na makatulpusak. Kahit makatrabaho ak. Tulungak niya din ko. Kanuray ni nanang. Diyak idabaybayan tatang. Oo, anak ko. Sikatin ang namak na makatulong inikap sa mo. Kaninam. Iso nga, agadal ka na imbag, ha? Oo, tatang. Ikarik. Alag, di kagsangit. Tadon niya man di mapasama kanyak. Plano ti Diyos. Amin na kita. Akudan tayo ti plano ti Diyos. Tasaan tayo tanggal ti biyag tayo.
Kukuha niya po Diyos, anak. Ipatpatag kayo edad. Kastamatan ni nanang yo. Kanayon, kaito ngay kararagan. Nay, si Kamo gayam dyan sa anak ko. Apa yung nagawid ka? Awan klase mo? Naglangan nagtata. Tanadamag ko nga gipatpatakder ka no da Uncle Jack iti balay da. Wala nga rod, anak ko. Apay nga palubos ni Lola nga gipatakder da iti balay ijay. Sapay nagdakkel jay patpatakder da. Nakita ka rod iti kalman, di patpatakder da. Nagdakkel magpaisaw. Sapay nagpintas ti lokasyon ijay nang ipatakderan da. Apay nga palubos ni Lola. Idaw ka nung amin nanggal mo adya. Nga agipatakder da iti balay da. Wen ngam saan ko mga ijay abanda? Asidig iti kalsada. Mayat apag bisnesan ijay tatang. Ay, ano niya? Sige, takasaritak tuman ni Lolam. Wen agreklamo kayo Anyat itadda atawid yung Jadayo iti kalsada. Ay awan lugi kayo. Nala, baybayan yon. Tanarugyan da matay. Kandandani pa'y malpasan ti balay da. Jay adim ti makagapo no apay ngayon palubos kung agi patakder da ijay. Lala, Pagbigyan tayong jay adim tanarigat a papaayon ti masakit ko nakmanan. Di kay madanagan, tasyak to ti makamoy ti dayta. Nagdamag kayo pa'y ngamin ko mga umuna kanyak alola. Nagdesisyon kay matlat tangamin na nadakda kayo. Uray ko man no saan ang masakit ni Uncle tayos laang. Ngam kasano numatayon. Di ijay asawa na ti agnomar iti dayjay abalay. Sapay nagdakkel abalay jay patpatakder da. Good, kung nakano imbagaman ni tatang mo kan kapok. Awan mo timbagbagana? ala, sana bale. Tanakunamot ni Lolam, nga isuti makamoy ti dayta. Wen, di kay madanagan. Di tay ngamin mabali na kontraan ti kayat ni uncle mo, tamasakit. Isa pagbigyan tayo pa'y laang ti kayat na. Isa bayan tayo laang nga gipatakder day ti balay ijay. Addan na bukil a planok iti dayta, apo. Nalpasan ti balay tayo nanang. Mabalinan na pag naadan. Wan anak, ngam ipa-blessing tayo pa'y sakbay nga umakar tayo. O nanang, kano nga rin nga ipa-blessing tayo? Intong bigatan, tapno makaakar tayo iti kabigatan na anak ko. Ne, napintas mo tinamay anda na nga ramid dito balay yo Elvira. Manot na gastos yo dito ngay. Diyak kabisado nanang, basta inurnong ko ti resibo. Dakkel ati nagastos yo dito anya. Uwan nanang. Talo pa'y gayam ti kwarto na. Agasem, naglalawa kwarto. Kasta ti kayat ni Jack nanang. Tapno nawaya ka no dagiti apo ko yu iti kwarto da. No kasta, sasagkay sa kayo iti kwarto? Uwan nanang. Wana, maya, dakkel. Kan napintas ti pan nakaramid na. Naimbag mo, tanapanunot ni Jack tinagipatakder iti balayo. Ni, parbangan gayam. Agihaman kami, Diyos ko. Iti samali manan na aldaw nga impay mo kada kami. Ay, agluto ak amasapa. Tamasapa kami nga agihakar kadag iti kagawaan mi iti kabarbaro abalay mi. Inayadag nga ikatanti nakaarakop nga ima ti asawa kanyak. Apa yan alami istima to yung asawa ka? Apakas to tilangan. Jack! Diyos ko, saan matan nga kang angas ni asawa ka? Jack! Awanin ni tatang, natayan manong, nanang. Uwan nga rin, Junjun. Ading. Di kay unay aglan lalingin anak ko. Ngabin, patsak
nga da napintas a plano ni Apo Diyos kada tayo. Iso ngayon palubos na mapasamak ti kastoy. Di na tayo baybayan ti Diyos. Uwan nanang. Insa ka na akong dahil tayo mapasamak. Iso palubusan tayo ni tatang. Tap na makainanan. Aran, imbag no saan ang makiasawa manan ni nanang yu? Itatanatayan ni tatang yu? Ha? Diyak mo manang Jessa? Ubing pa ni nanang yu. Iso asigurado ang makiasawa manan dayjay. Anya? No makiasawa manan, agsapol da iti sabali apag naadanda. Nanang, kasari tayo man Elvira. Tamang ano ila ako na jabalayda. Ay na, di na basta mailako day jay. Tada kanyak tititulo ti daga. Sa bagay mo kiti Yung masaya at no may bagayon ti pangadang yaw. Tapno saan sigurado tayo dyan manugang yaw? Hindi ka madanagan. Mapanak kita iji balayda. Sumunod ako, Lola. Naumayak agdan nga iti pagsaritaan nyo. Sige. Sikati makamo, apo. Elvira, itatanatayan ka anak ko. Itala may bagak day doan niya. Tajak kaya ta may stress day di Jack. Iso ajak kimbagbaga idi day toy. Ha? Anya day ta, nanang? Day to'y balayo ngayon patakderyo ditoy. Balayo lantaan niya. Ngam to'y lote. Saan niyo ako kwa? Ha? Ay nasa pala ko matamaawatam day tabalasan ko Saan ko maaday tati pagsaksakitan tinakam mo? Ngamin, day to'y lote kat kukwa ni Manong yu Jerry day to'y. Anya? Ngam di kay madanakan. Awan ti mang papanaw kada kayo dito'y Elvira. Agnaad kayo natta dito'y aginggat kay kayat yo. Tabalayo kat nga road. Nanang? Ulitak Elvira Saan ko mga agsaksakit tinakam mo? Ni Jerry nga men nga anak ko takin tawid ditoy. Sa bali tay itid ko atawid day di Jack. Ang Jack pa'y lama itid itaatan Jack pa'y matmasikaso. Basta adan to itid ko atawid day di Jack. Ang dagiti ubing ati pangipanaganak. Iso nga urayak abumaro dagiti anak mo. Tapno may panaganan kadakwada. Imbagan ni Lola ka ni Auntie Elvira. Anyat imbagana aya? Imbagana kit din nga agnaad da ijay aginggat kay kayat da. Kan imbagana pa'y nga awan kano timang papanaw kadakwada ijay. Anya? Mistake ada ijay nga imbagana. Imbagana kumaa nga ikaro da tinagastos da iti balay da. Babaan iti panagnaad da ijay. Tano may karo da o di pumanaw danton? Ay na, nalakan tula papanawon lagi jay. Tatagak na dyan anak ko. Nung kaya't ko ita papanaway, babalin. So, baybayaan tayo pala idangag na rin dyan. Tapno, awan maibagbagada. Ay, naimbagpay kat di asawa jay adin. Na pinatakderan na iti balay. Sakbay pimusay. Ang amsyak ngay inayaw. Di nakpay pinanunot apulos mo. Ala, di kayo matanagan anak. Tanda kami kini Jessa. Saan da kayo abaybayan? Ay, agyaman nak Jerry Gusto lang ti pangideng ko. Ajak itad day dya alote kadakwada. Una, takukwa kag nga rin day dyan anak. Kukwayo ka ni Jess ang apukok day chay. No kahit yung umakar tayo ni Jebalay da na. Panawan tayo nito'y daan abalayo. Ha? Mabalin tayo matag na rin dyan. Tatawid ko mo dyan nagpatakdiran na iti balay. Ay, wanan niya. Naimbag no man nugot ni Elvira. Mayat man gan saan, awan maaramidan na nana. Dakdakkel ti karbangan tayo dyan. Kwarta mo ti kabsat ko tinaaramat iti dadya balaya. Saan namat a kwarta? Ne, si kamat gayam manang Jessa. Sumrek ka Talagang sumrekak. Payag ko dagito'y Junjun. Ha? Nya dagitangay? Manang? Pasarabong kadikada kami? Saan? Gamit ko dagito'y. Agibunag kami ngaminan kadagiti gamit ni. Taumakar kami dito'y.
Ha? Agyan kayon dito'y balay mi, manang? Balay tayo ko naman. Tadagami ti ayan to'y balay yon. Iso balay tayo amin daytoy. Ha? Ola, tulungan da ka mangisimpa ka dagiti gamit ko. Sa dino ti silid mo, John? Day taman o manang. Ikatam dagiti gamit mo. Taumakar ka iti ayan ni manong mo. Agkakasilid kayo talo. Tanalawa mo't to'y silid to'y balay yon. Umay kami agyan kada tatang ken lola dito eh. Elvira, pasensya kan ano umakar kami dito tanay. Anak ko mo tinaggastos dito. Dakkel ti karbangak iti dayto a balay. Nanang, Nay, di mo samot kayat ngagnad kami dito. Ibaga ma, Elvira. saan mo't nanang? Binagaan na kami ko mga umuna. Tapno maiyakar pa dagiti kagawaan dagiti anak ko iti silid ko. Nala, agtitinulong tayon, Elvira. Isumir lang da kami, di tulungan da kayon. Nanang, apayakas di da lola. Manipod na tayo ni tatang. Nagbaliw mo't titrato dakan ka. Tas lakagurkura talanagtan. Diyak ko makayat nga ibagad ay to'y kan kaanak ko. Adan na ka mo. Iso panawon siguron tapno maamuam ti agpaiso. Sigud asaan dak akayat para iti da iti amayo. Tati kayat da. Jaibak nang ti asawaan ti amayo. Ngam, syakting kasarday di tatang yo. Iso sakit tinakam da. Awan namin trabaho. Iso tagtagibas si tendak. Nanang, Okay na ang dayta, anak. Maklon ko dayta. Pudnumat kami nga awan trabaho. So, di mo panunutan dayta, anak ko. Katno kayat dan ti agnaad dito'y balay. Bayan tayo laang. Tadagada to'y nagpatakdaran ti balay tayo. walang manutawid ni tatang da ito'y. Dayta magkamok, idi. Diyak man amo. Tanagbaliw matan ti panunot ni lola yo. Saan mat kano aday to'y titawid ti amayo? Okay lang. Tako namat ni lola yo nga awan mang papanaw kada tayo dito anak ko. Abay, manuti nagastos yun dito'y naipatakder amalay. Dito'y tawid ko daga Elvira. Ha? Apay ka di ba yan? Damagag tapno amok. Sag titinutal tayo. Tapno nalawag ti sarita. Ha? Anyat kayat mo asawan bayaw? No manuti nagastos nyo, ikasay tayo iti binulaan. Takaslaabang yung agnana dito'y. Ha? Ura ibaga tayo na 5,000 iti binulaan. Kat no maikasay amin ang nagastos nyo, mabalin nyo mat sigurong ti agsapol iti sa balya pagnedan nyo. Tanay, dagak mat da ito'y anya. Okay lang ka, Elvira? Wala. No, kastati ko na yung bayaw. Anya nga, ikat kukuwak mo tayo. Iso, pasensya ka na, Elvira. Sabay ko matamawatan na. Nakastamot lang tibag paganina ng aramidan na. Iso ngay bagakon kin ka, tapno maisaganaam da ita. Kesa, di kan sama itong sumsumra kiti klase. Ay, ado nga rin tinaidrap as subject ko, tatang. Masaduta ko. Mabitbitin mat lang ti allowance ko. Unak ngamin nga umakar ka iti pagadalan. Ngam ijay mo't nakangingina ti kayat mo pag-eskwila. Sa ita, akikat ka magayam. Sayang ti gastos, Jessa. Ang tuloy ak to, inton sumaruno. Basta, agsarday ngak pa'y tanasakit ti ulo. Abay, awan plano mga agtrabaho, Elvira? Agtrabaho ka. Tapno ada pangalaan nyo iti pagbiagyaw. Nang runakit na agkulehyon ti inauna nga anak mo. Wen bayan, madama ti pa nag-apply ko iti trabaho. Dahil tangamin kahit, nagsangkir ka iti dahi ti kapsat ko. Nang namnama kalatan iti sweldo na. No nagtrabaho ka kumamat, di saan ka marigatan ita. Bayaw. Siyak mutlat tangamin ti gumatgatang iti sidahan tayo. Nagtrabaho ka mat tapno makatulong kamay. Pasensya kan bayaw. Wen, sana bale.
Tamakastre kakton iti trabaho. Biyag. Ti tao. Agtrabaho ka ba, Elvira? Tapno makatulong ka dito balay. Pasensya kan bayaw. Sa nabali, tamakastre kakton iti trabaho. Rumpang laing tanay. Siyak matlatan di agsapsapol iti taraon tayo. Makitinulong ka mata. Ag-abroad ka, nanang? Wen anak, taday talang ti amo ka solusyon ti amin. Tapno makaurnongak adagos iti panagiskwela yu iti kabsat mo. Ado ti pag-applyan iti trabaho dito Ngambasit ti sweldo. Sanak ang makaurnong adagos no talinaedak dito'y Pilipinas. Nanang, Di mo baybay anti adimuhan. Agadal kayo ang naimbang. buod nanang. Iso na lang, nakailiw da kanto ko ni ading ko. Sana bali. Tamabit lang ngaglabas ti aldaw itan. Sana mapupuutan nga urayan ti tawan. Sige nga rod nanang, no kasta ti desisyon mo. Agan-anad ka nga rod iti papanam. Uwan anak, uray na kayo ka ni ading mo Agan-anad kayo akanayon. Agsingsingpat kayo kuman. Hello, Elvira. Siyak ti pagpawita mi ti kwarta. Tamangan no magastos lang tanak mo itawan ka sa skan na. Kan namangan paikit din no may barkada. Nana, Di ka madanagan. Gata nga kami nakasapulan dagiti anak mo. Agtalag ka kadikanyak. uwan nana. Siya kundi gumatang iti masapsapol dagiti anak mo Tadida pa'y amo tagi gamiti kwarta dagi jay. Dida mo tagi budget. Kat kano nga gipawit ka nga Impawit kon kanyaran ti abastuda nana. Di bale, tayo ton sumarunong agpawitak. Da kayon ti pangipawitak nana. Ay, nalang arod. Basta di kagliway nga agpawit. Tadadagiti anak mo iti pudermeng. Ayan timpawit ni nanang mo kan kaaran. Apay ka di lola? Nagsarita kami iti cellphone. Alaag ka no kan katimpawit na kwarta. Tasyak tiyagi budget iti kwarta. Siyak ti gumatang iti masapsapol tayo dito balay. Ha? Ala, itad mo kanyak timpawit na kwarta. Pagbayad ko iti pagadalan ti dadduma lola. Siya ko, hindi mapan nagbayad. Basta yag mo amin kanyak ti kwarta. Darasam. Uwan lola. Ikandak man mo titi kwartak nanang. Awan maswildo kon. Nagikata kon iti trabaho. Anya, apay ngayon nagikat ka. Masatuta kon. Nagriga ti trabaho kas driver. Nag-stricto pa siya kinlugan iti manmanihuak. Walang lang asino matabos dahi siya. Apay, nagapa kayo Kas lakas tananang, masuronak. Dilaw adilaw. Kaslawan na saya at amar aramida. Negatibo amin na madilaw na kanya. Isu nga imanehonan Jero ga alugan na. Anya. Nan, kurtayo man nanang. Nagpawit sa aman ni Elvira. Antoy, sangaribo pa'y laang atan Gumatangak iti abasto tayo dito'y balay. Hello, anak ko. Kumusta kayon? Sana okay nanang. Ngamin, saan man ang binayadan ni lola ti matrikula? Anya, apay ngay. Diyan ka mo nga. Pinagiinom da dito balay. Kanahin niya agawis niyang kaljeri iti barkada na dito Kita giinom da. Ay konsentrate ka gripaso. Anya, apay ngay kasta ti aramidan da. Kanahin da kanita kung kawan Urawan man di nga aramidan me. Tanong no kay pawpawit mo iti kwarta. Sipat da. Kawan kwarta da. Kanahin da ka mga ungtan. Anya. Sige anak ko. Tapanunutag ana imbag no anya tinasaya at ama aramid. Ay na, no kastamot lang ter aramidin tinakaikamangam. Nasaysaya at langin asumina ni tipag na edan dagiti anak mo. Damot na nakam na unang anak mo. Ay, kasama ti pampanunutag nga aramidon, Frenny. Kasi dagiti anak ko ama puypuyat.
Gapoy ti ar-aramidan ti bayaw ko. Kanayon da kanong agbartag ijabalay. Ay, mangkita kan iti baunang nga agsapol iti pagnaidan dagiti anak mo. Wen friend, kontak ti kasinsin ko. Tatangdanak amang kadwa kadagiti anak ko. Flang! Ganda malayo dahi jay. Ngam kaslada kayong tinapaksyat. Nagloko mo dahi tan anak at kamanga. Awan babain da. Nagguna pumanaw kayo, Aran. Ninanang lola, umakar kami kanon iti pagnadan. Agabang kami kanon iti pagyanan mi. Apay, limot na tiswildo na. Isaya dayo na kayo kada kamay. Managing bubukod mo tinayo. Di kayo mo't mabisbisinan ditoy. Magatang matamin na kayat yung kanan. Ha? Di kayo pumanaw. Takasaritak to tinayo. Baybayaan nyo, nubayad to, ti pumanaw. Ape, lapdan nyo. Kasano ka na kayo imot jay nada. Imot na tiswildo na dya broad. Baybayaan nyo, ngunak mat. Desisyon ta tayo ta. Isa palugutan nyo. Malaran, ituloy mo tagin pake. Di mo ikaskaso ni Lola. May met kiti ano pumanaw da nanang. Ta siyempre, panawan dan ti balay da. Ket datayon ti agnumar iti daytoy. Ay, wan matkit di ah. Kasano tayon ngay. Pangalaan tayo iti kwarta tayo. Apay pag problemahan nyo ti kwarta. Ket addamat sa ni kwa tayo. Ha? No kayat yu ti makaigamit ti kwarta. Mangila ko tayo iti dagayo nanang. Anya? Jessa, apay ang kasla dumakdakkel ta tiyan mo. Jessa, kasarsarita ka. Lukmag mo day tawan no anya. Masikugak, lola. Anya? Agdan na yan, nobyom. Asino tinakasikugkan ka? Ayabam dito'y balay ta kasarita may iti amam. Tsaka mo no asino kadakwada ti ama to'y sikug ko, lola. Anya? Apay, adudaya. Duada, lola. Anya? Kasano nga iti sikug ni Jessa, Jerry? Awan mat kano ti mga klon kadagiti nobyo na iti sikug na. Ket baybayan yun anana. Anyat maaramitan tayo ngay. Tulungan tayo latan ate apo ko yo. Kaasim ay. Ay, sinayang na ti panagadal na. Nagsardang lalarudan na nag-eskwela, nagpasikugpay. Kasano nga yan ti biyagnan? Yala, baybayan tayo. Aklunan tayo ti amin. Tadaditan na na. Imbes nga umtan tayo, tulungan tayo kitdi. Diyo ko maguruguraan di apo ko yo, nanang. Kumusta ti panagadal mo, Aran? Nasayat mo, tanti. Manibog din makar tayo dito eh. Nasimbangan ti panunot ko. Maipas nagkunti agripaso. Nasayat nga ron. Kat si ka nga, Junjun. Kumusta mo ti panagadal mo? Mayat, auntie, adatap ko ija eskwilaan. Ay, wow! Congrats nga ron, ah! Ala, itultuloy yu ti panagsingsing patyuan. Panunutan yu ti rigat ti inayo. Kaasim at ti inayo. Iso nga agadal kayo anay pagwan. Wan, auntie. auntie. Makitam, nasimbangan ti panunot mo ita. Tanaya dahil lagi ti anak mo iti sidong, ti ingrata akatugangam. Naimbag nga ron, tanda siya kasinsin ko amang kadkadwa kadakwada. Sana bali ta susweldo amat. Dagijay tumat na kay kamangam. Agum dan tuma ngamin. Imbes nga dabalayo, imbes adi ka abang kadagiti anak mo, kasya mo din tinaramid da. Ala, sana balin. Patsak asaan da kami abaybay anti Diyos. Iso timang tarabay kada kami. Nang runa kadagiti anak ko. Nanang, pudno aya naglako kayo iti dagayo. Ruwan na ata na eh, awam mo may gatang iti makanan, Jerry. Apay nga ilimlimod yu ti panaglako yun, nanang. Ay na, ibagak mutlakad Iti sa bali pala tao tinakam mo. Apay kasta kayo. Ket, ayan tinaglakuan nyo. Ken manaw. Mabitlaan taala kiti bag ko, anak ko. No kasta, inaklon mo di foreigner nagdatdaton kan ka, Elvira? When friend, lupay medyo alanganan na. Tasaan tayo matapada ang Pilipino. Alam, kas
na nasingbat man. Sige ki idi. Suportaran ka iti dayta. Ngan amo na kadi nga dadwang anak mo. Awan inlimad ko kankwana. Amo na amin dagita. Kat nako na maaklon na dagiti anak ko. Oh, matlagayan. Gones na. Anya pala tar aramidem. Mag-iasawa kan kinkwana. Ala, nagsapan nga eh. Kakaklon ko lang kankwana. Di uray man. Ay, sus. Madlaw, anasing padadya a foreigner. Patsik nga awan to ti pagbabawyan, no iso ti pakiasawaan. Ada yung nga inauna nga misyak, friend. Iso nga rod ako nakaawan pagbabawyan. Ngamin, sigurado a loyal dayjay nga agayan. Nanang, nagsakit tayo po kayo. Kwartayo man. Ay, awan kwarta akong Jerry. Nagastos tayo amin na naglakwak iti daga. Kit agla ako kayo manen Adot agbirbirok iti daga ita. Ila ako yukot aminan Basta puwera to'y ayan ti balay. Tapno adda pagyanan tayo. Di awan tuntisan ni kuwa tayo, anak ko. Oray adda sa nikwa tayo. No awan mo't kwarta tayo. Awan serbina, nanang. Iso nga ila ako yukit din. Adda mo kabayer. Siyak ti mangidil iti daga tayo. Nala, si kangarod ti makam mo, Jerry. Nay, Jessa, apay ngagbakbakwar ka. Masikugak man nga rudan, Lola. Anya, sino manan nga tinakasikugan ka? Boyfriend ko, Lola. Iso na lang tayong tarayan nakmatan. Anya? Adda nga min asawa na. Iso nga iliblibas mi ti panagsarak, Medi. Ngam, idinamo na masikugak. Sana na nagpakpakita kanya. Anya? Ay, unay matanti kastagas-gasat mo, apok. Nala, di ka madanagan tadda kami iti amam-amang tulungkan ka. No kasapulam ti kwarta, ibagamlaang taikkan ka. Nanang, napangabak ko di kwarta. Nagdubli ti kwartak, nanang. Aya, akat mangtad ka nga rod iti balato may anak mo Talaga, mangitkan kayo, nanang. Atoy, sagli 5,000 pesos kayo itapo kayo. Ay na, nagsaya aton ngay. Ito naman minsan. Sumurot kayo kanya kiti papapanak na. Kapag dublen nyo matikwar tayo. Imbag no agduble. Nungay maabak, diawan ng tinaglakwak iti daga. Agduble, basta siyak ti mangilaban. Ang mangan pegat no agtriple Ay, alamang nga rod anak ko. Kaano amapan ka manon? Taumayak mo. Agyamanak tanagawid ka ita graduation ko, nanang. Mabalin ayamat adyak atindaran ti panaggraduar mo, anak ko. Ay na, kablaawan ka. Nakagraduate ka. Agyamanak iti adong ano siya. Isagot ko kada kayo ti baligik. Ay na, anak ko aya. Makasaang itakiti nakaaro-aragsak ko para kan ka. Natunoy mo matlaangan ti arapaap mo. Asikasuan tayo ti papeles yung agkabsat para abroad, anak ko. No, basta. Paypayso ni Daddy George timbagana. Nga alaan na kami ni Pagilyanda. Wan, anak. Agdadan na tayo ijay abroad, no kaskasano. Talaga nga imot dahi dya babae. Nagawid gayam dito Pilipinas. Ngam di pa imay apulos dito balay. Bye-bye yun No di na tayon paganano, Lola. Limastog nga minan tano ti kwartana. Ay, awan nga rod Sumabali gayam ti ugali dahi dya babae no madi ti kwartana. Lumastog kan no pansen. Damag ko nga gabrod da ka nun. Pati dagiti anak na, Lola. Anya? Ay, huwag gayam, kumusta mga tandagiti kakasinsin mo? Ay, katkasjay Nakalpasan ni Aran iti panagadal na. Ay, kat si Kangay, di mo ituloy ti panagadal mo. Adapay mo nabatbata akwartak. No kayat mo tagadal manan, pagadalan ka, apog. Apay, di maapalan di kasinsin mo. Saan? Pagan anok ngay nga apalan dagi jay? Saan da matabak na? Ituloy mo nga rog dagi eskwela Siyak ti mga awer ka dagiti anak mo.
Saanan, Lola? Mabain ako na sumrak ija pagadalan. Sigurado asyak ti kabakatan ijay. Ay na, ag-flight kayo nga agiina kasinsin. Ay na, nakaragrang sakak para kada kayo. Ngamin, nakatumpong kay tinasingpot nga asawa. Kat alaan da kayo nga agiina ija pagilyanda. Wan insan, kat agi ama nakititulong mo kada kami ha. Sikatin ang bayabay ka dagiti anak ko, bayat iti kaawan ko. Ay na, awan na nyaman na insan. Masyanak namin kada kayo. Gapo iti naramin dagiti na kay kamangam kan ka. Inalman dati sa nikwa para kumakada kayo. Ala, baybay amon insan, tanabayagan alinipat ko dayta. Ay na, talaga nagsaya ti pa nagpuspusom, Elvira. Kat gapo iti dayta, napintasan ti biyag yung agiina. Nakaasawa ka iti nasingpat. Kan adamat ti natalgad at trabaho mi jabron. Huwag nga ron. Daytamat ti pagyamyabanak iti Diyos insan. Saan na kami ang binaybayan? Nanang, nagsuldo akon. At iti kwartayo. Idulin mo ti kwartam, anak ko. Ada kwartak. Isu adinak ikan. Tadamat trabaho. Gumatang kakit dia kadagiti masapsapul mo. Kan agurnong ka. Huwag nga nanang. Adagat ang alote iti Pilipinas. Patakdarak to iti resort. Anya? Sino nga iti mangimaton? Kat awan ka matijay, anak ko. Ado ti mabalin ko atal ka ni Jay, nanang. Kat ala, makaamo ka, anak. Aray ko. Sikal malang teacher ko rarang. Ay na, kasano daytan ay. Sapay awan kwarta tayo. Nailako tayo pa yan ti balay tayo. Awanan pagbayad tayo dito pagababangan tayo. Anya nga iti pagpadoktor mo, Jerry. Nabayagan na ito eh. Amarikling lang. So, amatayak san. Ipankursan lalang. Ay, Lola! Ilamang kakamatan ng tagiti pulis! Apa yan? Ay sus! Anya tinararamid mo? Ay, apo! Lola! Natiliwanda ka naglako iti may parit nga agas! Aniya! Jerry, anak ko! Ay, apay, pinanawan na kami mata. Napaw na yung tanagsapat, ipanangipulang mo iti biyag mo. Makipaglabingit ako iti pupusa yan ni Jen. Kumusta kayo, Lola? Ay na, siga ka dinay tanara na pok. Kanay na junjun, ay nabagbaro kayon. Kumusta kayo, Lola? Kailiwid na kayo. Ay napo ko kaya. Pagawanandak ko ma. Pagbababawiak tinararamit ko iti kalabas. Sorry ka na kayo. Bakon konsensya no malaglagip ko tinararamid may kada kayo. Sapay ko mata mapagawandak. Bakit ako ni sa pagawanandak ko ma? Ipatpatag kayo apo ko. Ala, Lola, di ka nagsangi. Ipatpatag na kayo. Wala na. Awan sakit tinakam ni kada kayo. Ayan ni Manang Jessa, Lola. Ay, wah. At ay pagbaludan. Nabayagan anak kabalod. Iswasyak lang ang tikad-kad wadag iti duwang anak na. Kanatay matan ang kiliwa, Jerry. Ala na. Mangtad kami ititulong kada kayo. Taisupay nga aramatan niyo. Saan min ang mauray ti panakay tabon ni Manong Jerry? Tagsubli kami manan, ija abron. Ay, Pira. Ikang kayo ti cellphone niyo, Lola. Tapos nadapang kontakan mi kada kayo. Agpasuro kayo kadagiti anak ni Manang Jessa. No di among operated. Ay na, agyaman na kabuk. Nagsayaat kayo at tao. Tauray awan nasayaat ngayong pagpakita kada kayo. Nasayaat kayo latakan yan. Sorry manan, no inlid-liding kayo iti kalabas sa pukok.
Ipatpatag kayo, Nay. Ipatpatag na kayo man, Lola. Biyang, di tao. Daytan ti kanayon ko nga ibagbagaken ka dyan. Gastadora tinubyam ko naklangarudan. Nanang, Ti ammo madabalay mo asang putam. Balayo itinubyam. Ngam awan, uray may sa apos ti ana ipatakder. Kat, anya ti planom ita. Sinaamon tinubyam. ay taklat pa tinubiyak, nanang. Nga uray kas jay tinaramid na. Saan ka kadi ama upay? Ay na, siya kunti mangibagbagaken ka anak ko. Saan nga umasenso ti biag mo, nukasken kwa na ti agbalin nga asawam. Uray po utem to'y kunak anak ko. Agyaman na nauray kas titim bagbagan ni nanang mo kanto. Saan ka lata nagbaliw kanya, Johnny? Aklo na Isabel. Uray adon tinaramid mo ang pasong kanyak. Ruming baulat at tinalaos sa panagayap ko kan ka. Agyaman na kani. Ay ayatan ka unay. Sorry manin iti amin ha. Wen, napakawan kan. Please ko malaing. Di mo ulit ang tinaramid mo. Nagbalbali mo man. Idya mo ti panagsugsugal mo. Ikang kapay ti may sagun daway mong agbaliw. Wen, promise. Agbalbaliw ako. Kat? Okay kayon itinobyom, Isabel? Wala. Siyak pa'y ti ko na. Nalainak ang mga ayaw ko nang sa. Bilibak na rin kan ka, friend. Kanayan ka nga kari iti boyfriend mo. Ngam awan matmatungtong pal mo akarim. Uray love na kumatinobyo, friend. Di nakabailan ama po kawak itibiyag na. Manutikas itinobyom, Isabel. Isong anadam dyan boyfriend mo. Di mo't paluspusan pa'y. Nagasat ka kan kwa na talagagad kan naanos. Nagasat mo kanyang tanapintas na, friend. Agyaman kit di takinayat ko. Ano niya? Ay na, insan! Saan lang na minsan ang winaldas tinobiyang ti kwartam? Namin na dun! Apoy, di ka pa natitigra? Insan. Laglagi pa minsan! Nanigat ti trabaho tayo dito abroad. Saan tayo pitpidutan lang ti kwarta dito eh? Apoy ngamin na di mo pala sinaan tayo siya, babae. Ay ayatak ni Isabel, insan. Baka mo ka nga ron. Basta di mo ipawpawit amin ti sweldo. Pawitam lang iti pang allowance na. Makapasurun ti kastoy. Nay, apa yan, Isabel anak ko? Anyat pagpupudutam. Dayjay adyani naglaka amamat pati iti ibagbaga dagiti kakabagyan na. Ay, masuro na. Ha? Agasam, allowance ko laang timpawit na. Tila idandanon ngamin dagiti kakabagyan na kinkwana. Kat dayjay mat adyani, mamati mat adagos iti dandanon da kinkwana. Ha? Padpadaksendak dagiti kakabagyan na. Ay, agyaman kakit di Tapaw itan nakalatta iti allowance mo. Kalpasan tinararamid mo iti kalabas. Didak man mat sermonan. May sakayo mat nanang. Anak ko, ammom ka day asikan titupi ko. Dagiti kakabagyan ni Janay. Gapo iti aramid mo. Saan kayo pa'y lakano ang nagkasar? Ngamsikan ti pangipaw-pawitan ni Johnny iti sweldo na ija abroad. Ay naawan bibiyang ko. Sawan dati kayat da asawan. Basta ay ayatin nak ni Johnny. Iso ana parabor kanya. Day talaang nanang. Isabel. Ay wandayam nanang. No agdamag to ni Johnny kada kayo. Wen adagos ti isong batyo. Ha? Apay aya. Anyat damagan na. Ama si Kugak. Anya? Ang masikog ka ka di nga agpaiso, anak ko. Saan nanang?
Anya, apay nga ron nga ibagam amasikog ka no saan mo't gayam. Tapno na yunan ni Johnny ti kwarta nga itad na kanya. Anya, di ka di mabutang itikasta nga aramidam, anak ko. Agbalbalin kan nga ulbod gapo iti kwarta. Nakarkaron akagura da ka dagiti kakabagyan tinubyom. No maamwandan ay taga aramidam. Bayan nyo, tayo nakagsapol iti pagtrabahuak. Tapno saan nga ibaga dagiti kakabagyan ni Johnny, apapakpakanakan ko na anobyo. Ha? Makapasuron dagita at tao, man nakibiyang dalaunay. Isabel, apay asimina ka iti pagnaadan. Agab-abang kamagaya man dito'y sentro. Wan, pamasurunak iti lugar tayo. Nang runa dagiti kakabagyan tinobyo. Nagalas ti pagkitkitaan da kanya. Ipakitam namin ti panagbalbaliw mun Panagnagam kadakwada. Asino da kumaakabutan ko? Isuda aya ti mang pakpakan kanya. Kat, pangalaam ngay iti pagabang mo, kat awan magtrabahom. Ang trabaho akman ken saan? At talagang Biana! Hello, honey. Hello, Isabel. Kumusta ang tisigog mo? Ay kwa, kuna ti doktor ko. Sensitive ka nung agsiko, Johnny. Iso ang masapol nga aginana. Okay nga ron, ha? Agi na nakanay ba? Ano daw tisigog mo, Isabel? Wan, honey. Basta itid mo amin nakidawakan ka. Tadyak kaya't ti mapapa ay. Agsina talangan no di mo ito dagiti ka sa pulang. Ayun gayam, kurang ti paw-pawit mo. Agbayad akbay iti abang ko dito'y sentro. Pinagawid ka langan. At ipagbayad mo iti abang, ket idulin mo, tapno at daor nung ta. Ha, manjak. Nagalas ti ugali dagiti kakabagyam. Kaya't ko ti aglemang. Anya? Basta ipawit mo ti sweldom, tasyak ti mangidulin. Agur nung ta, nang runa kat addanton anak ta. Nagmayat ti biyag ko. Again, enjoy aklat. Walay sa anak nagtrabaho. Mabalin na ta. Kunat tupay ka. Alab na tinobyo. Nasingpad ka niya lagay. Amin nga iba ka pa dyan na. Kanpad ka na amin akit dawakan ko na. Namati iti impaga amasikuga nga oray na sana. Hi! Mabalang ti makitibaw, miss! Ha? Okay. Sige lang. Apa nga may maysa ka? Daga nga ikisinggan. Basta agpada tasing ka. Anya tinagan mo? Isabel. Sige. Napintas tinagan. Kas ka pintas mo? Siyakmot ni Franco. Si. Mabalin ka din agsala tayo, Isabel. Sure. Apay kit binasaan. Sige, agsala ta, Franco. Ayan ko. Malaki po din napasamak itirapi. Napartak kaming agpadpada itiday dyan, Franco. Ayan na yun, day dyan lalaki. Pimanaw ka din. Pinanawan naklatan dito yung hotel na nagturukan mo. Tiwalag ko. Nakaparabaw itilamisaan. Awanan ti karga tayo wallet ko. Ayan dagiti alahas ko. Ti sing-sing.
kwentas, relo ka naritos ko. Apay nga wan matan. Ay, nga ti kayat asawan da ito eh. Tinakawan nak nga ta day jay alalaki. Ti cellphone ko. Awag man. Naimbag ta na i-save ko ti numero na idikal man. Sa dino tayan mo? Awanan kay tibayan. Relax. Dahag pa na ito, Isabel. At dahag lang ito si Teng. Inalam ti kwarta kan alahas ko. Ang ulak. Talagang inalat. Kayat ko may tulit. Ha? Pasensya ka no pinanawan ka di hotel na nagturugan ta. Nagtardara sa gabi. Ta importante din ako. Inalat ti kwarta kan alahas mo. Tama nga no tamang takaw. Indulin mo. At na kanya. Anya? Isublim kanyak da kita. Hindi ka matanagan ta talaga na subli. Indulin ko lang. Isublim itan. Tangasim. Sige, agkita na nga nun. Ibagak mo sa tingin mo tipagkitaan ta. Apay ang masapol adito'y hotel ti pagkitaan ta. Di ka nagreklamo. Di ka man kundi pakipot. Amok to maglakay kayat mo. Yagmun ti kwarta kin alahas ko. Tapumanaw akong dito eh. Madamdama pa yung mata. Kung may katagsar sa kita tabay. Kailiw ka rin. Di na ka di kailiw. Masyak, kailiw ka una yan. Ay ayatan ka ngamin una yan, Isabel. Franco. Si katerapap ko babae nga asawan. Nakasaganak amang ikasarkan ka, Isabel. I love you. I love you too, Franco. Nailawan taman yan, Franco. Sa nabalit ang kasartantan. Takdarak din napasama ka tata. Di ka pala may kasarita ta. Ada pagdaldalan ang problema. Ha? Anya dito. Masakit ka, mag. Dakil ti magasgastos ko para itiagas na. Si siyak lang amin timang tutulong kan ko na. Ta siyak lang ang tiparungan na. At ang pamilya na kita kakabsat ko at marigrigat na lang. Anya. Sige. Uray di mon isubli ti kwartang inalam iti wallet ko. Tilatan alahas ko ti isublim. Nakapapayin mo ta. Basta di mon isubli, taaramaton para iti agas ti amam. Agay mo nakarot, Isabel. Iso na lang ta nalipatang magkayam dyan lahas mo. Diyak na ikat iti may isa pantalon ko. Ala, sana bali. Inton maminsanan nga kita ta. Samon to isubli. Agay mo na ta manakawat ka. Nasingpet ka, Isabel. Ay, maopera ti amat yung bigat. Gumawan aramatan niya kwarta. Anya. Medyo nakalagat at di maaramat. At kurang di kwarta. Apay, manuti ka sa pulam, Franco. 50,000. Mabalang ka no. Oray kagudwa pa yung lati impayad ka. Anya. O sige, mangtidak iti 20,000. Sanan, nakapapain. Maasyanak namin kan ka. Isuway kan ka. Iso na lang ang tawan igam ko akash. Aday jibang ko. Ha? Apay, maibahan mo matay ta. Wala. Kuyugan naktain ta irwarti kwarta. Sanan, kapapain. Mapapain ako na yun ka. Alakit din. Agrobatan. Tamapan ta iti bangko, Franco. Umayak man, anak ko. Ha? Apay nga da kayo. Impakada yung kumamit ang nga umunat liyo umayo. Ha? Apay, di mo kaya tiyo umay ko, anak ko? Saan akas na? Nakigtutak lang amin. Ala, pastrakan na ko, taagawin akmatlain ton madamdam ah. O sino day pa, sweetheart? Sino day jay alalaki? Kwa, ni Franco. Nobyo nanan. Anya, kahit ni Johnny nga eh. Apay,
Nagsina kayo? Kaliwat yung. Amangan numangag na kayo ni Franco. Aguli mo kayo na nang. Ay, agawid kalaangan no kasta ti aramidam. Saan? Jack kayat namin. May mayat dito'y. Tapno mayadayo ak kadagiti man nakibiyang atat tao. Ijay lugar tayo. Nangagutin pa ganin nanang mo. Sino dahi dyan? Nobyam? Kuan? Uwan. Ngam sina akon. Si Katipilya. Sa dino ti ayan na. Aday di abron. Kinapod nun ha. Iso ti agi paw-paw iti kwarta. Ngam sina akon. Ta si Katipilya. Apaya sinahan. Sana. Ha? Saan ka nga agimon? Agi mo na. Agi mayos lang. Sayang ti kwarta no sinaham. Ha? Amo, mata siyak ti ayayatam. Saan? Kuan? Juan Franco. Bukos na karoon dati mo sinsinan. Tano aramidam ti kasta. Awanan pagbagasam. Nanang, masiko ka. Ay, daytan ti ibagbagakken ka. Nagar-aramid ka manen akunak, Isabel. Anya ngay ti iparang mo arupam kan ni Johnny ita, tamasikog kan. Ngam saan mo't nga iso ti ama, tasikog mo. Sana bali, tati amuna kit talaga ama si Kubang nga nang. Kit iso ti ama ti si Kuko. Anya, kayat mo asaway. Pagparangam nga iso ti ama, tasikog mo. Wan, nanang. Saan amanal ni Johnny? Tapno ulaw-ulawang latan. Imposible adin amo ti bulan ti sikug mo. Di nan tumadlaw dayta, nanang. Nalakala arasunan dayta. Siyak ti makaamo. Anya. Hello, Johnny. Kumusta ka, Isabel? Kumusta ang tisikog mo? Kastoy, kanayon nga agsakit. Puna ti doktor, nadyak aganad, ang mga numadagrag. Anya? Di ka kami nagbambanog, ha? Agina na ka na imbag. Wen, honey. Aywan, kano ka nga agpaw iti kwarta, honey. Agbayad ak namin iti abang. Ken agpachat apa. Sige. Agpauita kinton madamdama. Ay walang tisikog mo, ha? Wen, honey. Urayat ti pawit mo, ha? Sige, tamad madimanan tirik na. Iturog ko biit. Bye. O niya. Agpawit ka din. Wen, Franco. Agpawit ka no itangal daw. Iso nga orayan ko. Nasayat na rod. Franco. Kaano ngay nga kasaratan? Dandani ako nagpasngay. Agpanunot ka man, Isabel. Kaya't mo mo ang tinobyo medya bro, ti may papan ka na ta. Saan kun anobyo day dyan? Sikan tinobyo? Una, di mo pa'y matsilinan. Iso ano biyang pa'y laging kahit, ha? Wala ka ngamin asinang akon. Di mo matkayat. Pangalaan ta nga rin dito kwartata mo sinam. Wala na. Franco. Saya tim kiti ti makilangan kan ko na. Di mo apapahan. Tapno galan tilat tamang tadi di kwarta. Siya ti makunkonsensya iti arami dan ti anak ko. Mare, iso nga imbaga kung dagpaisukan ka. Si kanton ti makaamo amang ibaga iti anak mo. Pasensya kan, Mari. Ngam nabayagan nga awan panagtalag ko iti anak mo. Linuko na ang itinaminsan di anak ko. Iso nga buklatan nga ulitin namanan. Pasensya kayon, Mare. Kanayon kumahat abagbagaan di anak ko. Ang dinak mo't dengdenggan. Agyamanak ta na ibagam da ita, Mare. Tapno mabagaak adagos ti anak ko. Nanang, jak makontak ti cellphone ni Franco. Madanaga na. Manon nga aldaw asaan na nagaw ang awit iti dagos mi. Napanan na nga min aya. Jak amo. Basta imbaga na nga adda sabten na tao. Ngam di mat nagaw awitan. Sapay sana sungsungbatan ni Johnny ti awag ko. Kun oray dagiti text ko.
Lipat mo ni Janet, dati ama ti sikog mo ti ipamaysam. Huston ti panangluklukog ka ni Janet. Nanang, Ladingitag, ngam imbaga kun ti amin iti ina ni Janet. Kat nalabit, indanon nan kan kuwana ti imbaga. anya? Naimbag ng oras mo, Johnny. Nadamag ko ang simang patkan. So ngayon, Maya. Apay nga da ka. Di ka ngaminan nagparparit na kanya. Kailiw ka dyan. Di nakarakupan. Palang kantis. Kalpasan tinaramid mo. At dapay laro pa mga agpakita kanya. So ngayon, Maya. Taumayak agkid daw iti pamakawan. Ikan na kumaiti may sapay agong daway. Nagsina kaming kin ni Franco. Tanabayagan asaan ang nagpakpakita kanya. Pinanawan na kaming iti anak mi. Agpalawaga. Awanan ti rumbang nga ipalawag mo. Palang kantis. Sinayang mo ti panagtalagkan panagayat ngayon paikukan ka. Napukawan ang namin pinsan tayo ta. Diyak pagan ano ti manang lilaw at tao. Isunan anak ko. Ato yan tigatas mo anak ko. Apay asumanangit ka anak mo aya, Isabel. Hindi naman kaya tisagat nanang. Adto'y tiginapan ko agatas. Ingka timplaanan, ta iso ti ipagatas mo. Agyaman na nanang. Nagrigat gayam ti kastoy. Awan ama to'y anak ko akatulungak ang mga sikaso. Kan mangipangay iti kasapulan na. Ala, pagadalam day taan na pasamak kan ka anak ko. Di kan kayat asirmunan, tamumon ti kayat ko nga ibaga. Wala nang. Pag nakmakda ito'y ano pagtangko. Kat agbababawi nga po iti inaramid ko iti kalabas.